Diyos maray na aga mga tugang maluhod po sa pagpamibi kang orasyo imperata. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo sin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, ikaduwang Domingo nin Koresma. Idulot mo pa man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Thanksgiving, dulot ni Henry Asyado and family. Thanksgiving man ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family in honor of Our Lady of Edsa. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ni Dwayne Diego, Bong and Jinga Payaw, Mr. and Mrs. Joel Buwan, ni Rowena Perez, ni Lisel Olaguera and family, AL Aluminum Glass, for all the blessings received. Dulot ni Marites Baco and Rian Ante, ni GRB Devotee. Thanksgiving ni Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving man ni Socorro Deona. Thanksgiving man ni na Mr. and Mrs. Teotimo and Lubiano Jr. and family. For gift of life and birthday blessing of Alan B. Perez. Dulot ni Chane. For good spiritual, physical health and safety of my family. Ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Mga special na kahagadan. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ni na Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For wisdom and guidance in the MTG exams of Lexi. Dulot ni Mr. and Mrs. Joel Buwan. For healing, dulot ni Maricar D. Luna. Dulot man ni Tess D. and family. Ni Jimson Ronald Lee. Ni Rowena Lee. Ni Bianca Luis Lee. Ni Cheska Joy Lee. Ni Judy Remelin Lee. For blessings ni Rowena Perez. For speedy recovery of Melchor Rigo. Dulot ni Socorro Diona. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. All Souls, dulot ni Tita Imperial. Para sa kalag ni Rodrigo, dulot ni Heidi Liarena and family. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para kay Pantaleon, dulot ni Maria Cristina Tuson. Para kay Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw. Para sa gabos na kalag, dulot kan Montes family, Sofronio Jr. and Sofronio Sr., Nestor Sr., dulot ni Mr. and Mrs. Gerald R. Gapayaw. All the Souls in Purgatory, dulot ni Socorro Diona. Jeffrey Death Anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Loreto Lutaw and family.
Para sa kalag ni Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family. Para kay Victoria Primo Arturo, dulot ni Henny Asiado. Mapindog na po ang gabos, asin sarbay niya tong awiton, an awit sa pagpoon. Good morning. Good morning, Father. Pakigreet daw po muna kan sa tuyang mga kataid na good morning. Good morning. Sa rong komunidad, nagkakadiripon po kita ngunyan sa pag-omaw asin pagpasalamat sa tuyang kagurangnan sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaduwang Domingo kan Kwaresma, pinagkukonsiderar ini Transfiguration Sunday dahil ta an istorya kan Ebanghelyong madadangog nyato, iyo an pagpahiling kan sa tuyang kagurangnan, kan sa iyang kamurawayan in advance sa iyang mga disipulos, partikularmente kay Santiago, Juan, asin kay Simon Pedro. Tanganing ining experiensyang ini, iyo an mapaghugutan po ninda. Nin giya, asin inspirasyon sa pagpadagos nindang pagibo kan misyon na ipinaniwala sa inda kan sa tuyang kagurangnan. Ini manan parehas na misyon na inako nyato, kaya sana ini manan magtao sa tuyang ningiya asin inspirasyon sa tuyang pagkabuhay. Kunyan, minbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
mamigbi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkaniguang ang puso mi pabasugon kan sa imong tataramon. Tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-ugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki na kay mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ti Abraham nasasalming ang pagkamot ng Diyos para sa to. Sa pagdusay ni Abraham kan sa iyang aki, mahihiling man ang sakripisyo kan Diyos Ama na nagtao sa to kan sa iyang bugtong na aki. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Pagkatapos kan mga bagay na ini, sinubok ng Diyos si Abraham. Sinabihan, Abraham, asin nagsimbag si Abraham, uya ako. Sinabihan, kuaha daw ang sa imong aki, ang bugtong mong aki na namumutan mo, si Isaac. Asin lakaw pasiring sa daga kan Moriya. Asin duman, idulot mo siya bilang tinutong na atang, sa saro sa mga bukid na isasabi ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na isinabi sa iya kang Diyos, nagtugdok naman si Abraham nin altar, hinusay ang mga kahoy. Iginawgaw ni Abraham ang sa iyang mga kamot, asin kinuaan minasbad, tanganing isakripisyo si Isaac. Alagad inapod siya kan anghel kan kagurangnan hali sa langit. Abraham, Abraham, nagsimbag, uya ako. Nagsabi, dai mo ibingat ang sa imong kamot laban sa aki, dai mo siya pagibuhan nin anuman. Ngunya na aram ko na may pagkatakot ka sa Diyos, asin dai mo isnayumas ako ang sa imong aki, ang bugtong mong aki. Pagtingkalag nakahiling si Abraham, ituon, sarong lalaking karnero na ang mga sungay nasa abit sa masaguso. Kinuani ang karnero asin inatang bilang tinutong na atang, imbis kan sa iyang aki. Nagapod giraray si Abraham, ang anghel kan kagurangnan, hali sa langit, asin nagsabi, sa sako nagsusumpa ako, ulay kan kagurangnan, ninhuli taginibo mo ang bagay na ini, asin dai mo ipinangilin ang sa imong aki, ang bugtong mong aki, bibindisyonan ta ka, asin papadakulon ko ang sa imong kapag-arakian, siring kan mga bituon sa langit, asin kan baybay sa may dagat. Sasakupon kan mga kapag-arakian mo ang mga tata kan sa indang mga kaiwal, asin mabibindisyonan sa imong kapag-arakian, ang gabos na nasyon sa daga, huli ta dinangog mo ang sakong tingog. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan sa daga nin mga buhay. Ako nagtubod, minsan kan magsabi, napakumbaba akong marhay, mahalaga sa mga mata kan kagurangnan ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. O kagurangnan, surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ako kan mga bugkos, sa imo idudulot ko ang sakripisyo nin pagpasalamat, asin ang ngaran kan kagurangnan, aapudan. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan sa daga nin mga buhay. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan, sa mga looban kang harong kan kagurangnan, sa tahaw mo, Jerusalem. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan sa daga nin mga buhay. Patotoo kan hararom na pagkamot kan Diyos para sa to, ang pagdusay niya kan sa iyang bugtong na aki. Kung nagibon niya na ang siring kadakulang sakripisyo, ano pa daw ang dai niya ikakatao sa tuya, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ano ngunyan
an masasabi ta digdi, kun ang Diyos para sa to, si Isay ang laban sa to. Siya na ang sa diring aki, dai pinangilin, kundi ipinaubaya para sa to gabos. Paano man niya dai iwaras sa to, ang gabos kay bakan aki. Si Isay ang masumbong laban sa mga pinili kan Diyos. Diyos ang nagpapawalang sala. Si Isay ang makundinar. Si Kristo Jesus na nagadan, o mas marhay binangon, nayaon na ngani sa tuo kan Diyos, asin iyo ang nangangayo-ngayo, minaarang para sa sato. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos, kamurawayan sa imo kagurangnan. pagkalihis nin anom na aldaw, iniba ni Jesus si Pedro, Santiago, asin si Juan. Dinarasinda sa itaas nin halangkaw na bukid, siblag sa iba. Asin nagtransfigurar siya sa atubang ninda. An sa iyang gubing naging makintab, puting-puti, mayong parakula sa daga na makakapaputi nin siring. Nagpahiling sa inda sa Elias, kay iba si Moises, nakikiulay kay Jesus. Sa pagsimbag, nagsabi, si Pedro kay Jesus, Rabay, magayon na digdi na sa nakita. Magibukitan in tulong erokan saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Tadai niya aram kung ano ang isisimbag na tanatakot sindang kayo. Duminatong an sarong panganuron, sinang kuban sinda, asin duminatong ang tingog na hali sa panganuron. Ini an sa kong aki na namumutan, magdangog kamo sa iya. Bigla sa na pangalagkalag, mayo na sindang nahiling. Kundi sa Jesus na kay Baninda. Mantang naghihilig hali sa bukid, pinangaladan niya sindang mag-usip kiisay man kan nahiling ninda. Kundi pag mabuhay na liwat ang aki kan tawo hali sa mga gadan. Tinungkusan ninda ang tataramon, dawa na ngani, nagparahinarapot-haputan sinda kung ano ining mabuhay liwat hali sa mga gadan. Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Nasambit ko po sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Permi po niya ito ining nadadangog na ebanghelyo manunungod sa transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan. Kaya usually this is considered as the Transfiguration Sunday. Pagpahiling, pagpahayag kan kagurangnan kan sa iyang kamurawayan in advance sa iyang mga disipulos. Tanganing ining eksperyensyang ini, sabi ko po ngani, iyo po ini ang maging giya as in inspirasyon ninda sa pag-ibon ninda kan sa indang bisyon. Permita bagang nadadangog itong kasabihan, at the end of every tunnel, there is a light. That is precisely the meaning of the Transfiguration. He is telling his disciples na
Of course, you will experience trials. You will experience difficulties. You need to confront your crosses in life. But at the end of this, you will share in my glory. Iyan na ang kahulugan kan panahoning Kwaresma na kung saan po kita hinahagad na makisumaro sa pagsakit asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing kita magkanigo man pong makisumaro sa saiyang transfigurasyon asin kapangganahan. Amen? Tururog na introduction pa sana. Shortcuton ko lugodaan sa kuyang homily. May nahiling ako, piyong na, minapuon pa sana. Kang nagpahilingan sa tuyang kagurangnan sa saiyang mga disipulos, daininda na intindihan sumensahe kan transfigurasyon. And worse, dai po ninda namin bida nagayo an sa tuyang kagurangnan. Iyo mananggad. Isipon mo, susog sa description kan Ebanghelyo, His face shone like the sun. Nagliliwanag, nagbabangraw, sa iyang lalawgon. Gabo sigurong glutatayon sa bilog na kinaban, yao na sa iyang lalawgon. Taday na dangon yan uso ang chinchunchu. Kaya glutatayon na sana. An sa iyang gubing, puting-puti, na daing parakula. An pwedeng makapaputi kay ini. Imagine dawa siguro, inubos mo sarong sakong tide o surf. Dai mo pa makukumparahan ang pagkaputi kan gubing kan sa tuyang kagurangnan. Plus, dai mananggad kita mangalas kung ngata, dai tulos ninda na midbidan an sa tong kagurangnan. Nahilig pa ninda si Moises asin sa Elias, kaulay ni Kristo. Mga tawong sa lumang tipan pa nag-eksistir, mga haloy ng gadan, nahiling ninda, kaulay kan kagurangnan. Nadagdagan pa sa indang pagkaribong asin pagkatakot, kang hali sa panganuron may nadungog sindang tingog, na nagsabi sa inda, uya, an sa kuyang aking padangat, danguga, nindo siya. So daitulos namin bidan kan mga disipulos si Kristo. Na sa totoo lang po, ang pinakakatuyuhan kung ngata sinda dinaraning kan sa tuyang kagurangnan duman sa Mount Tabor, duman sa bulod kan transfigurasyon, iyutanganing ipahiling sa sainda in advance an sa iyang kamurawayan. Because transfiguration means prefiguration. Kung nakakadyan kamo sa mga mall, sa mga supermarket, makakahiling po kamo dyan in mga food stalls na usually would offer pre-taste. Kung ano sa produkto ninda, hotdog, cheese. Tanain na ngaya, madam. Tanain na ngaya, sir. Kung magustuhan mo, they would entice you to buy their product. The same way, ano sa tuyang kagurangnan, sa iyang mga disipulos, pina-experience niya sindanin pre-taste of His glory. Tanganing ining experience na ini, iyo po ini ang maging giya ninda, maging inspirasyon ninda sa indang pagibukan misyon. Totoo, arog ki Kristo maaagi man sindanin mga pagsakit asin kagadanan sa indang buhay. But at the end of the day, dapat sinda madisganar, tasinda ipinahiling na sa indaan kamurawayan na sa indang makakamtan pag-abot kan panahon. So ano ang leksyon na pwede tapong manoodan digdi sa istorya kan transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan? Siring po na tinukduan niya sa iyang mga disipulos kan realidad na ini, kan transfigurasyon. Tinutukduan man kita kan sa tuyang kagurangnan. Na siya mismo po, He has to go through His suffering and death for Him to attain His glory. Kaipuhan ni Kristong atubangon an krus, tanganing makamtan niya an kamurawayan.
Permi tabagang nadadangog itong kasabihan, no pain, no glory. There is no instant glory in this world. Arog kan paghuna kan iba na mga G sa nangaya ako, magsimba sa nangaya ako, maski dahin ako magtrabaho, mag-Netflix na ako maghapon, maasinso na ako. It doesn't work that way. No pain, no glory. Pag minaintra ka baga sa mga competition, singing competition, boxing or sports competition, you have to go through the rigors of training and practice, di ba? Masakripisyo ka, ma-training ka, gusto mo rin magayagayang buhay, kaipuhan mo pong magtiyaga, kaipuhan mong magtrabaho, gusto mong makapasar sa board exam, may gusto kang makamtan sa imong buhay, di ka man sana pwedeng magparahapros kay St. Jude. Sabi ko nga ni po, sorry ha, gusto kong i-discourage ang pagparahapros po dyan kay St. Jude. Hili nga ang tungkod ni St. Jude, burado na. O, lalo na kung maabot pa nindo suangog ni St. Jude, mauubos na yan, nabuhok ni St. Jude. O, ilingan nindo itong yao na St. Jude sa likod, ang kamot niya, o pipa, pinturahan ko pa sana iyan. Dain na naman na pintura, tapig pa para karaputan. Tapaghuna nila pag nagkaput na sa kamot ni St. Jude, pasado na ako, may trabaho na ako, maaasinso na ako sa sakuyang buhay. No. Ini mismo ang message kan transfigurasyon sa satuya. Arog ki Kristo kaipuhan taman atubangon, konfrontaron, ining mga pagbalo, ining mga kadipisilan sa buhay. Tanganing kita, makisumaro man sa iyang kapangganahan. And along with that, gusto kan sa tuyang kagurangnan, nasabihon sa iyang mga disipulos, ilaag nindo an sa indong isip asin puso sa indong minamawot, sa misyon na sa indong gigibuhon. To put their hearts in what they are doing. To never be allow themselves to be distracted by hurdles and trials. Dai man lugod sila madisganar kay ining mga pagbalo asin kadipisilan sa buhay. Second, lesson kan transfigurasyon, gusto kan sa tong kakurangnan na ma-experiencehan tayo ning gabundok gabundok na mga kadipisilan asin pagbalo for us to have a better view. Pagyaong kapermidig di sa sentro kan Legazpi, sorry po, na-notice ko lang ini. Yaong kapermi sa harong nindo, gari baga grabing stress na mamatean mo, gabos na problema orual daw, tigsa sa par mo, pero lakaw-lakawan mo. Halimbawa, say for example, during night time, allowed pa baya magsakat sa Linyon Hill na Banggina? Magayunon po ang Legazpi paghilingon, Legazpi City, at night time, sa itaas kang Linyon Hill. Nahiling mo gabos na ilaw, pero kung yaong kadigdi sa baba, napaparong mo sa basura, traffic, sugabos na usok, polusyon, di ba? O, same thing sa buhay. O, pag grabe na, pano-pano ka na, lakaw-lakaw eh. O, for you to have a better view of things, di ba? Tanganing magkaigwa ka nin magayon na pananaw sa imong buhay. To have a feel of how is it to be on the top of trials and problems and come down a better you. Pagkatapos kaining gabos na pagbalo, mababa ka sa bulod na iyan na mas marhay na klaseng tao. In other words, climb and face mountain of trials slowly and step by step and come down a better person. So magayunon bagang hapoton tamanan sa tuyang sa diri taon-taon, nagsiselebrar kita kaining Kwaresma, lalong-lalo na tigahalata na naman ngunya ng Holy Week. Ma-engage na naman kita kan sa tuyang sa diri sa kadakul-dakul na aktibidades, prosesyon, mga seremonya, asin liturhiya. Taon-taon, nagpoprosesyon, nagpipinitensya ang iba ngani,
hampakpakan sa indang sadiri. So iba nagpapapako pa sa krus. Di ba? Oh, now, a good question to ask ourselves, am I a better person now than last year? Oh, last year, para turugon ka na sa misa. O ngunyan, iyo manggiraray. O anong nabago sa mo? Sige mo lamang ang prosesyon. O, nagimata si Lola. Sorry, Lola. Sige na po. Turog sa napukawon ta ka po pagkatapos kan sermon. O, kaya ngunyan, na panahon kay ini pong Kwaresma, tigtatao po ini sa tuya mga tugang na oportunidad. Tanganing baguhon ta an sa tuyang buhay. Tanganing si Kristo mamidbidan ta, asin mamidbidan man kita ni Kristo. One last point before I end my homily. Nadangog po ninda sa panganuron, may tingog na nagsabi, "This is my beloved Son." Ini ang padangat kong aki. Himatea nindo siya. Ibig sabihin, ngunya na panahonin Kwaresma, hinahagad po sa tuyang maghimate sa tuyang kagurangnan. Arugon ta po si Samuel sa iyang pamibi sa mahal na Diyos na nagsabi, magtaram ka kagurangnan, tamadangog an sa imong surugoon. Bako, minsan pag nangangaradji kita, it's the other way around. Kita ang matinaramon. Gari bagatig tataraman tan Diyos pag nangangaradji kita. Hoy, kagurangnan, magdangog ka, tamataram ako. O, kaya baga pag kita nangangaradji, dakulon kitang tigsasabi, tara kagurangnan Maria, manya itao mo sa muya manyang gamos. Kita ang parataram. Ano daw kung tumukaw ka sana dyan, o lumuhod, asin dangugon mo kung anong sasabihon sa imo, kan kagurangnan. Speak, Lord. Your servant is listening. May paborito ho na ko digding istorya. Kan linalang da kan Diyos. Nabasa ko lang po ini. It's actually intended as a joke. During creation, sabay palan kang paglalang kan creation, linalang man sa mga hayop. Di po ba? Ikapirangani pong aldaw. Tapos, magre-review kita pag uli ta. Linalang daa sabay su snake and su ants. Tanga tapos su mga halas. And they were given the same mandate. Sabi kan kagurangan pagkatapos indang lalangon, sabi daa kan Diyos, lakaw ka mong duwa, an makagat nindo gadan. Pero su tanga taday nagdangog, bungog, nagbalik sa Diyos. Sabi, kagurangnan, ano tabi itong sinabi mo? Sabi na akan Diyos, ikatanga, taday ka nagdadangog, bungog ka. Kung ika makakagat, ika ang gadan. Kaya baga pag di kagat ka kantanga, pipiri-pisi mo. Siya ang nagagadan. Tig-isip ko lang kung nadangog tulos kantanga. Imagine, sa kama mo, may tangang naglalakaw-lakaw, turog ka, bigla kang kinagat, o gadan. Ibaga ang halas, pag nakagat ka kang halas, gadan. So, ibig sabihin, kaipuhan tang dangugon an sa tuya pong kagurangnan. Because if we will not listen, we will miss the meaning and opportunities of this season, the blessings and lessons of this season of Lent. Kaya ang niya na Kwaresma, dangugon ta daw po si Kristo. Let us listen especially to what He is not saying. Let us try to read between the lines. Sa paagi kan mga tawong nasasabatan ta, sa paagi kan mga nangyayari sa satuya pong buhay. For if we listen to Him, ang Ama sa langit, masabi man sa sato. Patapos na po ako, Lola. Basahon ta na daw po ining sarabay. Anong sasabihon kang Ama sa tuya pag kita nagdangog kay Kristo? These are my beloved sons and daughters with whom I am well pleased. Madya, come then, share in my transfiguration and glory. Amen? Sangaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita, ipahayag niya to
an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Heso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ti Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan. Kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagkakasabot kan pangapodan kan Dios Ama nadusay na maglaom sa iya, idulot niya tuan sa tong mga pag-arang sa iya, kaya panoonin pagsarig sa iyang tabang, masabi po kita, kagurang nanin nanyugaan sa mong pamipi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusog ang buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit. Dapit sa na nagdadangadang nakahadaan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong masigasig na naghahanap kan katotoohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikloman, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamomoton, asin mapatinawad sa mga naging dahilan kan sa tong makakulugan, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, makagamiaw kung gurano kamahalaga sa mata ni Diyos ang sa indang mga pagsakit. Kung inaayon sa mga pagsakit ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaloan asin liwanag na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Ama niya mo sa langit, pakusugaan sa muyang pagtubod, mantang kami naglalakbay sa mga kadifisilan in buhay. Tabangi kaming mamidbidanan sa imong presensya sa mga kaimanwa niya mo, asinan sa imong kamot sa mga pangyayari, aru-aldaw. Puli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, hasinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako un malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami na ining sakripisyo maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak, asin kalag, kan sa imong mga paratupod. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama.
Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan, tanganing pati sa mga pagsaksikan tugon asin mga profeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya kaiba, kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kaming nagsaselebrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, deng untok na nagrurukyaw. Kagurangnan, ikananggadan panal, burabo rin gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, aling para sa mo maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakankay ni niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, kasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalak, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imo Sa tuya mo niya nahihira sa lampang saro aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.
mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Pagpapahat sa mundo. Kapag sininom ka mo, pantasya, tulad ni Jesu-Cristo. Mamibig kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga mamurawayon na misteryo gihingowa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya padigdi kami, tinugutugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit non. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa diet na paisi. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa Tada Sunday, asin Opus Sancti Petri. Anati po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 53,703 pesos asin 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, iupuan 3,702 pesos asin 50 centavos.
Ang second collection nag-abot man po sa 8,167 pesos. Nagpuo na po ka nakaaging Biyernes ang pag-estasyon sa krus. Ini po ginigibo kada Biyernes sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Sagod po ini sa Marso 22. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Siring man sa Marso 24, sagod 31, iyo po ang Holy Week. Sa mga maabot po maging mas sponsor sa maabot na Holy Week, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Asin sa Marso 31, Easter Sunday, magkakayo po nin mas baptism sa satuyang parokya sa oras na alas 10:30 sa pagkaaga. Sa mga maabot po magpabunyagan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kana kaaging semana, mga anonymous 700, Tulong 500, Dondon Sanchez 500, Eden Morante 300. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kakurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. inukuan payo asin maghagad nin bendisyon. Kagurangnan danay na bendisyon sa imong mga paratubod. Asin gibuhas indang siring kaibod sa marhay na bareta kan bugtong mong aki. Kaya lugod makaya nindang padagos na magmaawot asin maugmang makaabot sa kamurawayan na ang kagayunan niya pinahiling sa mga apostoles. Puli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maherakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sisay man nagagalan para sa sarili lamang. Itagabos may panilimbagan sa lambang saro. Itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkambuo. Itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkambuo. Salamat po.